Riwayat bi' Kanjeng Nabi, teng-teng dâri lotto', kopèngnga nèka ceppok. Pas teng-teng bi' Kanjeng Nabi, tonggul ka attas. "Eh, tang sahabat! Sapa sè mellè embi' rè mara bi' engko' èjhuwâlâ?" Sahabat tocogak. Rasulullah dâ' emma sè mellè. Katon lèbât lompat bâuna. Rasulullah pas sompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan, lad dunya ahwanu min hadzihi fil akhirah." Demi Allah, demi Zat sè sèngko' èghâbây nabbhi bi' Allah, pèssè dhunnya sè bur-kalèbur bâ'eng satèya, paghi' neng akhèrat lebbi bâceng ètèmbhâng bi' bâthang embi'. Mèlana, Pa', nyarè dhunnya sedang-sedang saja, na. Jhâ' nyarè dhunnya dâlâ bungo. Èghâbây apa? La para rabu sè padâ molja. Tapè, Pa', mèlana mèlo sèra saos. Orèng kafir mèlo, sè Islam, sè abhâjâng, sè lo' abhâjâng, sè dengghi, sè bellas, mèlo kabbhi. Mon èlmo, Pa', mangkèn ghimèn, yulhamuhus su'ada wa yuhramuhul asqiya. Lo' èberri' èlmo manossa bi' Allah kacuali èkasokanè ontong. Lo' ècegghâ dâri èlmo kacuali èkasokanè calaka'. Naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan moghâ-moghâ tamaso'a minas su'ada. Amin. Allahumma. Para rabu sè padâ molja. Mèlana èlmo khusus èbâghi dâ' manossa, Pa'. Sè wajib ngajhi kèng rèng bâtor manossa, Pa'. Malaèkat lo' wajib ngajhi, embi' lo' wajib ngajhi. Anapa? Pola manossa nè makhluk palèng samporna. Bâdâ akal, bâdâ napso. Mon malaèkat wajar magu beccè'. Anapa? Iyâ la karè adâ' napsona, Pa', kèng akal malolo. Embi' lo' wajib ngajhi, jhâ' kèng napso malolo. Mèlana bârâmpa bânnya' para auliya lebbi rajâ pangkat ètèmbhâng bi' malaèkat, Pa'. Anapa? Karna ollèna usaha sè ibadah dâ' Allah luar biasa, Pa'. Nahan napso. Tapè, Pa', embi' kèng èberri' napso adâ' akal. Manossa mon kadhung bhâghus nyalèp malaèkat, manossa mon kadhung jhubâ' nyalèp hèwan. Ulaika kal an'am bal hum adhal. Tèngghu bi' Allah. Manossa mon kadhung jhubâ', Pa', ghâlânon sara'an bi' ketthang, Pa'. Èngghi, kan? Ketthang nè mon ngèco' jhâghung palèng tello' lo' èabi'. Jhâjhâ manossa ta' salokè èpaghemmet. Mosèng ngèco' ajâm, tong lo' èabi'. Jhâjhâ manossa ta' sagombong èpaghemmet. Èngghi, kan? Manossa mon kadhung jhubâ'. Embi' mon bâdâ olar ghi' alonca', Pa', tako'. Tapè manossa la tao bahwa nèka maghrujukan naraka, pagghun èlakonè malolo. Orèng sè azina bânnè lo' tao, Pa', jhâ' zina mangajhâk naraka. Orèng sè amaèn bânnè lo' tao jhâ' maèn nèka jhâlân ka naraka. Anapa? Èngghi la sassadhân bi' embi'. Mèlana para bapa', para èbhu sadhâjâ, manossa kanè'matan sadhâjâ nèka bâdâ bhândhingnga, Pa'. Bâdâ orèng cè' kowadhâ, magu jhâjhâ ta' kowat. Bâdâ orèng cè' bengngessa, magu macan ta' bengngès. Bâdâ orèng cè' kerrèna, ghâlânon, magu keddhi' ta' cè' kerrèna. Èsebbhut è kètab, keddhi' nèka saarè bisa, ghâlânon, bisa kè-sakè saghâmè' kalè. Haram orèng bâto lo' kèra bisa. Èttong la kalèya. Tapè adâ', Pa', orèng alèm, ghâjâ alèm adâ'. Orèng alèm, embi' alèm adâ'. Mèlana orèng alèm adâ' bekkassa, Pa'. Mon nè'mat laèn bâdâ, kan? Bekkas kalèbun, bekkas camat, bekkas bupati, bekkas presiden. Tamba presiden mangkèn nong-na' nong padâ. Èngghi, kan? Tapè mon èlmo adâ', bekkas rèng alèm adâ'. Syekhona Kholil bârâmpa taon sè sèdhâ, Pa'? Mèlè sebbhut bi' orèng heran. Kaulâ bisa bhânggu tao dâ' Syaikhona Kholil. Jhâ' lampa'-lampa' entar ka kas. Anu napa? Anapa? Èlmona sè ngajhâk rajâ pangkat, Pa'. Kèng Syaikhona Kholil dhâbuna Walidi, Pa'. Engko' mondhuk Mekka 10 taon. Jhâ' sakènga bâdâ orèng tabu ngaleddhu' bi' èlmo tang tabu aleddhu'. Kèng engko' lo' tolang è Mekka 10 taon. Nèka Syaikhona Kholil, Pa', dhâri lo' towa dhângnga. Tawadhu' nondhu' mon 10 taon nondhu', tèk lo' pas dhâddhi Syaikhona Kholil. Dhâddhi mon terro dhâddhi Syaikhona Kholil, nondhu' 10 taon sampèyan. Tanongko. Èlmo para rabu sè padâ molja. La, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mèlana, Pa', èlmo kita wasilah ila taqwa. Lo' bisa nyama tako' dâ' Allah, Pa', mon orèng nèka lo' andi' èlmo. Akadhi kaulâ serrèng kan acarèta. Ngaku tako'a ka Allah, pagghun kalèro. Ta' bâdâ orèng ibâdâ lar-sakellar, Pa', kèng cè' budhuna. Anapa, Pa', mè' mandhâdhâ' ceng-karacengan terro abinèya? Tapa terro abinèya lar-sakellar. Mangkana lambâ', Pa', teppa' neng zamanna nèka. Mon abinè nyangghин bâdâ romana, nyangghин bâdâ kendarana, mas kabinna malolo palèng modâ 100 juta. Ta' neng bâtor 50.000 bisa. Iyâ, jhâreng abâng tako' dâ' Allah, ca'na dhibi' mè' temmo mellè sapè rapa. Ollè 2 bulân, Pa'. Bi' tatangghâna èteggor, "Lo' kakè mellè sapè, mè' nè-bânnèyan bi' orèng madâmman, arapa?" "Iyâ, palako rapa nangghâlâ? Jhâ' andi' sapè pakèng sambâi kandhâng." "Eh, bâ' lo' ngartè, yâ. Engko' mellè sapè bânnè palako. Eh, padâmma, eh, kabinè. Tèmbhâng azina engko'." Adâ', Pa', kon-lakon bi' sapè. Tako' azina ca'na dhibi'. Jhâ' andi' èlmo sakonè', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Faman lam yastati' fa alaihi bis-shaum, fa innahu lahu wija'." Eh, kowa. Mon kaulâ bi' sampèyan terro abinèya lo' kowat, bânnè, Pa', mellè embi'. Apasa? Enten, Pa', kor apasa ongghu, la. Mon kaulâ bi' sampèyan kor apasa ongghu. Buktèna jhâ' mon abhuka palèng dhiddhi' tello pèrèng. Jhâreng abhuka, bhukana salèncak. Ghi' lo' atarawi, kolak la bi' sabaskop. Pas apa-apaan, yâ. Nèka para, mon apasa ongghu, Pa', burung jhâ' la-pola. Buktèna kaulâ bi' sampèyan magu apasa, pagghun ceng-karacengan, kan? La, la jhâ' ngalè. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget kalèro. Tako' dâ' Allah ca'na dhibi'. Èngghi tèbâ bângal ka Allah. Mèlana, Pa', coba paghi' noraka dherruk. Tèk polè kaulâ panjhennengngan sampè' Nabbhi la bisa jâgâ. Nabbhi Ibrahim asanappal dâ' pang-pangaras kalabân dhâbu, "Nafsi, nafsi, Pangèran, salamettaghi abâ'dhân kaulâ." Allah pas adhâbu, "Ya ibadi la khaufun alaikumul yauma wa la antum tahzanun." Eh, tang kabulâ, tang kabulâ kabbhi. Arè satèya lo' ollè tako' bân lo' ollè sossa. Mayu maso' sowarghâ kabbhi. Iblis pas aonga'. Lho, engko' moghâ Iblis andi' panggilan ka sowarghâ, kadhu. Buktèna Pangèran ngoca', "Eh, tang kabulâ, tang kabulâ, aku ko' ta' kabulâna Allah èko." Allah pas adhâbu, "Alladzina amanu wa kanu muslimin." Orèng sè berhak maso' sowarghâ, orèng sè iman bi' orèng sè matè Islam. Adâ' Iblis kerjat. Neng jiyâ, neng ko' lo' nyapo èko. Orèng sè dhân-bâdhân tèngkana è dhunnya kèng matèna matè Islam. La, ko' magu dhân-bâdhân andi' panggilan sowarghâ kèya, kodhu. Buktèna ko' matè iman, matè Islam. Allah pas adhâbu, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Orèng orèng sè berhak maso' sowarghâ, è sampèng iman bân Islam, ghellem tako' dâ' Allah. Neng ayat laèn Allah ajellassaghi, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Tengok bi' Allah. Sè bisa kennèng kotak tako' dâ' Allah, tan-tarètan, manabi ibadana èlmon, ibadana abhâreng èlmona. Awudu abhâreng èlmona wudu, apasa abhâreng èlmona pasa, sadhâjâ ibadah abhâreng. Nèka, Pa', mèlana kodhu samangat bân istiqomah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sè terakhir sekaligus, ngèrèng jhâ' tao kèng samangat. Lebbi penting polè, pateppa' nyarè èlmo kaulâ bi' sampèyan malè ollè èlmo barokah. Inna lil ilmi tughyanan ka tughyanil mal. Bâdâ èlmo nèka, Pa', bangsat padâ bi' bangsatta dhunnya. Ta' bâdâ orèng mon ghi' mèskèn, agoh, ghâjângghenna. Sajân soghi, sajân dhân-bâdhân, ghi' ngocè' soghina, cerrèng kellem to'ot. Anapa? Nèka dhunnyana bangsat nyamana. La nèka bâdâ èlmo bangsat, naudzubillah. Sajân alèm, sajân korang ajar ka Pangèran. Sajân alèm, sajân ta' ngotak hokom. Sajân alèm, sajân bâ-ngobâ hokom, naudzubillah. Anapa? Lo' barokah èlmona. Lah, terro barokah apa? Tolong lè-alè morèd, tolong wali morèd, wali santrè, para santrè. Saporana, jhâ' sampè' langka ka ghuru. Parajâ ta'zim dâ' ghuru. Ma wasala man wasala illa bil hurmah, wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmah. Tèko cèpon Ta'limul Muta'allim. Sadhâjâ santrè sè sukses pon rajâ ta'zim. Sadhâjâ santrè sè gagal korang ajar ghâllu ka ghuru. Coba Imam Subki. Imam Subki nè dhâlemma sampè' èkoca' Baitul Ulum. Andi' pottra ennem, lakè' tello', binè' tello', dhâddhi mu'allifin wal mu'allifat. Ennem lakè' binè' padâ dhâddhi ulama rajâ kabbhi, Pa'. Tapè Imam Subki, tan-tarètan, mon ècabis ka ghuru, korang safarsa la ajhâlân rangka'. Lalu asandal, onèng safarsa. Safarsa nèka 4 kilo satengnga. Tèro, tèro. Mangkana mon santrè mangkèn, sandal ongghâ ka dhâ-kodhâ kèyaè, cè' ceramah ghâ ngara. Tebak ka santrè apa, iyâ? Ghi' bânnya' santrè mangkèn. Kaulâ kèng bâdâ è Ampèr, kaulâ ngoca' santrè, orèng santrè kaulâ. Dâri luar kan petteng lo' èkatèla' kaulâ sè bâdâ, sè ju'-toju' è Ampèr. Santrè lèbât bâbâna pao, ghi' bânnya' pao. Tolè bârâ', tolè tèmor. Malèng apa lo' malèng? Malèng. Ollè dimma barokah? Salamet, kèyaèna ama'ap. Mon pas lo' ama'ap, dhâddhi apa jiyâ? Tan kaulâ tèngghâl santrè, santrè nèka haram, ca' betul, ya Allah, ridho tan kaulâ, Pangèran. Ridho tan kaulâ, pao makoy kala' santrè lo' amèt. Jhâ' ghâbây ponapa kènto, Pangèran, tan haram kaulâ dâ' nèka, Pa', nangès kaulâ. Jhâ' isa kèng ghâggu, Pa'. Kèng lo' konten kaulâ sè palè tolèyan ghâllu, jhâ' ta' paga' copet. Tolè bârâ', tolè tèmor. Kaulâ maklum, anu, jhâ' la santrè, Pa'. Kaulâ lambâ' ghi' mondhuk, ya Allah, padâ bi' mondhuk lem kopè. Jhâ' sar kacamata ètapor. Ghu-ghâghu sar kacamata. Mon jhâmbhu la adâ' bisa towa, ghi' cèt-mocèt la ghemmet, bisa èkaka. Nèka para rabu mangkana mon santrè mangkèn korang barokah lo' enga' lambâ', Pa'. Maèn jhâreng bakso bi' abâ'na pampa. Laèn pami. Aduh, sabârâng bâdâ. La tan-tarètan sadhâjâ. Walhasil, para rabu sè padâ molja, kènga'è, Pa', "Man istakhaffa ala ustadzih, ibtalahullah bi tsalati baliyat." Sèra saos santrè sè langka ka ghuruna, morèd sè korang ajar ka ustadda, masthè bi' Allah èberri' bâlâ tello'. Sè partama, nasiya ma hafidha, nasiya ma hafidha. Lo' kèrè ollè èlmona ustad, Pa'. Maso' kalowar polè, maso' la kalowar polè, afal la kaloppaè polè, afal la kaloppaè polè, ngartè la kaloppaè, la salanjut. Anapa mè' sanèka? Orèng langka ka ghuru nèka èangghep mudawiman lil ma'asi. Èangghep malanggheng kalakowan ma'siyat. Pa', ma'siyat nèka petteng, èlmo nèka tèra', tèra' bi' petteng sampè' kiyamat lo' kèra polong, Pa'. Nèka tèra', dâ' emma terro adâ' tèra', patè'è. La petteng. Lo' bisa pettengnga polong bi' tèra'. Mèlana la yanalul ilma mutakabbir. Santrè mon sombong, Pa', la ngajhi 1000 taon lo' kèra alè. Anapa pertentangan? Orèng sajân atamba èlmo, sajân tèngghi pangkat, sajân sombong, sajân ghurujuk. Bâbâ bi' attas lo' bisa apolong, Pa'. Mèlana ngèrèng jhâ' bong-sombong. Kèngaè nèka. Kaulâ bi' sampèyan manossa mon andi' kalebbiyân bânnè kapènterran, bânnè kapèlagan kaulâ panjhennengngan. Kèngèng bherri' Allah, Ka'. Orèng sè alèm èpaalèm Allah. Orèng sè soghi èpasoghi Allah. Orèng sè ghântheng èpaghântheng Allah. Orèng sè raddhin èparaddhin Allah. Napa parlona sombong? Nèka ta' kèng, coba ta' pèkkèr. Kaulâ bi' sampèyan andi' kalebbiyân raddhin, misalnya. Neng sèttong raddhin, jhâ' bitong jhubâ'. Haram maku raddhina mèro'an. Maku raddhina bilâ'ân. Maku raddhin bâceng kalèncep. Maku raddhin bâceng kentong. La pampa' jâ. Kèlo èsalidiki kabbhi jâ. Bâceng abbâna bhârâng, jâ. Adâ', mèla jhâ' bong-sombong. Bân sombong nè mastè gagal. Palakowan apa bi' mon sombong mastè gagal. Kaulâ kan serrèng acarèta kan. Lambâ' sombong nèka bhumè dâ'-adâ'. Bhumè nè sombong. Ghi' adâ' roma, ghi' adâ' kabung, kan adâ' ghunong. Wah! Lo' neng-ennengnga nèka bhumè. Kadhunè kanjungnge. Orèng mon sombong, bâuna kan èpakatas. Dâ' cumengkowan kadhu. Apa kakè? Pa'. Akhèrra Allah aghâbây ghunong. Ghunong mènangka pakonna bhumè. Adâ' neng-enneng bhumè. Lo' kowat. Ghunong sombong sakalè. Adâ' cumengkowan kadhu bhumè jor-ajâ paneng-enneng bi' engko'. Akhèrra Allah aghâbây parron. Tèngghu ghunong kampè', cormong ka bâbâ. Napa? Èkolè parron. Parronna sombong sakalè. Dâ' cumengkowan kadhu ghunong nya'-bânnya' èpadâ' bi' engko'. Allah aghâbây apoy. Pakowat parron mon capo' apoy, haram alèn-lèn. Apoy sombong sakalè. Akhèrra Allah aghâbây aèng. Adâ' apoy mon capo' aèng sèrep. Aèng sombong sakalè. Allah aghâbây ondhem. Aèng nè palèng kènè' rèsè'na padâ bi' tong rajâna. Anapa mè' kènè'? Karna bâdâ ondhem. Berarti ondhem mennang ka aèng. Ondhem sombong sakalè. Dâ' cumengkowan aèng jor-ajâ èpakènè' bi' engko'. Ondhem ka bârâ', Pa', ècapo' angèn la ablessat dhâddhi bâr-salèbâr. Angènna sombong sakalè. Oh, ondhem jor-ajâ èpabessat bi' engko'. Akhèrra Allah aghâbây rèng bâtor. Angèn maso', tendhela'an ètotop, burung sè maso'. Rèng bâtor sombong sakalè. Dâ' kalèna orèng sè tap-santap. Akhèrra Allah Ta'ala aghâbây tèdung. La padâ kalèna orèng mon capo' tèdung haram long-molong jâil. Tèdungnga sombong sakalè. Dâ' cumengkowan rèng bâtor, dâ' kalèna orèng teppa' engko' pakè nompo jâil. Akhèrra Allah aghâbây sakè' ghighi. Napa kowat sè kato capo' ghighi lo' kèra tèdung. Adhu, saporana, mon kè' ghighi haram kèng saporana. Kè' ghighina sombong sakalè. Samalem, Pa', lo' nyeddes. Bu-sebbu tadâ' omorra, pas sèrep. Èngghi kan? Napa sakè' ghighi mon capo' matè, jâ' ta' sèrep. Nèka parèng onèng ka kaulâ panjhennengngan bahwa kasombongan mastè berakhir kalabân kegagalan. Nomer dua, wa kalla lisanu. Tompol lèsanna, ca' Madhurâna. Orèng nèka mon langka ka ghuru, tèk polè mabecce'a orèng. Mabecce'a abâ' lo' bisa, Pa'. Pa', orèng nèka mon teppa'na bânnya' enga' nèka sèra sè lo' tako' ka Allah. Terro tao aku. Kabbhi tako' ka Allah. Ra-kèra kaulâ bi' sapa mon kadhibi', napa pagghun tako' apa enjâ'? Ghilli'. Torè lebbi jelas. Kaulâ lo' sakalèan du kalè nèka aberri' conto. Bâdâ bu'-embu' è Bâtor jâ dhâghâng cendhul. Modal 250, dhing èjhuwâl abâdhâ 250, berarti mon molè ngantongè pèssè 500, kan. Ghi' lagghu mangkat èjhuwâlâ ka pasar. Adâ' orèng sakalè è lem dâpor, kèng ngemban ana' ghi' bâji'. Teppa'na èghâlui bhâjing mè' apanco' ka lem cendhul, jâ. Nèka tarona, Pa', èlmo barokah. Mon orèng nèka andi' èlmo barokah, maghulâ 500.000, ètotta' ghâbây apa pèssè haram. Tapè mon lo' andi' èlmo barokah, jâ' adâ' orèng èghâlui. Èjhuwâl ka pasar, èbelli bi' sapa jâ', bâkal nyaman cendhul nèka. Padahal bâdâ panconganna. Nèka, èngghi, Pa'. Ètèssaghi bi' ulama, Imam Ghazali nyonto'aghi nèka, ghâlânon. Teppa'na adâ' orèng sakalè, Pa', neng bi'-dhibi'ân, mè' bâdâ nyai. Nyai la no'-no' adhungkedhân, la adâ' ghighina. "Cong, bhâi, Cong, ayo, Na', azina bi' engko', Na'." Abengkang julus sè adâ'. Lo' kèra endâ', Pa'. Nèka lo' endâ'-endâ' nyai bânnè kèng mantep imanna. Èngkorna nyai. Jâjâ paraban. Raddhin ghi' ngornyang. Adâ' orèng sakalè mènta zina. Oh, masè pajâ kajâ, yâ. Nèka tarowan, Pa'. Tapè mon orèng èlmo barokah la enga' napa saos pagghun, "Inni akhafullaha rabbal alamin." Lo' bisa engko'. Ayo akabin, bâ, ghâllu pa' la maksa rèng. Nèka parlo andi' èlmo barokah, Pa'. Bisa mabeccè' ka abâ' dhibi' bilâ saos. Sè palèng marèngès sè terakhir kènto, "Waftaqara fi akhiri umrih." Fakir neng kalbu terakhir. Kaulâ mator ka ghuru è Mekkah, fakir dâ' emma sè dhi', fakir anil iman. Artèna, èkawaris matè kafir. Naudzubillah, afanallah. Kaulâ bi' sampèyan moghâ sèdhâ husnul khotimah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sènga' orèng langka ka ghuru èkawaris matè kafir, tan-tarètan. Naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan, Pa', bâkto korang 5 mennit è dântè'a. Ta' bâdâ santrè katello. Adhu, alèm. Alèm, Rabu sabâdâ molja. Anapa tong-ngèntong, ayo, ra, mon ta' bisa dâ' kèyaè di bârâna rè. Ghuru, ro. Ayo, ayo, ayo. Mangkat. È lan-jhâlânna tong-ngèng. Lo, kakè entar ka ghuru, alako apa, Kè? Wah, engko' atanya hokom, pas sampè' lo' nemmo jâwâbhân tang ghuru jârèya. Korang ajar apa lo' korang ajar, yâ? Korang ajar, Pa'. Kacang sè nomer duwâ', kakè atanya'aghi iyâ. Kèng mon èjâwâb, yâ tèngghuwâ ghâllu, Kè. Mon kèra mantep, yâ lo' pa-apa, mon lo' mantep jhuwâ. Korang ajar kèng pèdhâ'ân, yâ. Sè nomer tello' konjâ lo' tor-mator. Sapa tao engko' apolong bi' tang ghuru engko' ollè barokah dhâggi'. Yâ, carèng ghuruna rèng wali, Pa'. Dhing dâpa' la duka. Kana', Bang. Ta' bâ'eng sè atanya hokom ka engko'. Engko' èkoca' lo' bisa ajâwâb. Ta' osa tanya. Partanya'anna bâ'eng rèya jâwâb rèya. Engko' andi' firasat kowat neng fi wajhika tatalahhab binaril kufr. Kakè bhâkal matèya kafir li su'i adabik. Sè nomer duwâ', ta' kakè sè atanya hokom ghi' kèrpè, ta' osa tanya. Yâ, yâ. Partanya'anna bâ'eng, yâ, jâu. Engko' andi' firasat kowat bâ'eng bhâkal karma bi' dhunnya. Mowang akhèrat urusan dhunnya malolo. Sè nomer tello', Pa'. Dhing la dâpa' payampel anta sultanul auliya. kakè bhâkal dhâddhiyâ ratona rèng wali, li husni adabik. Karna bâ'na cè' bhâghussa takrama." Ternyata tello' nèka kenyataan sadhâjâ, Pak. Dhing kalowar dâri pondhuk sè dâ'-adâ' ghellâ' nyarè bhâkal. Maso' kampong, kalowar kampong. Mè' pas bâdâ rèng nyello' aèng mor-nèmor. Nyello' aèng neng somor mor-nèmor. Nyo'on pelteng nè. Abi' santrè bâjâ èlèrèk. Lha rèya mè' cora' mènès rèko. Èselidiki pa' romana. Oh, wa' essa. Dhing marè maghrib èentarè. "Pa', kènto acabis kèng niyat beccè'." "Napa, Dra?" "Ghellâ' bâdâ na'-kana' nyello' aèng ka kanto." "Sèra nèka?" "Oh, nèka ana' kaulâ, Dra. Èngghi kaulâ ka kanto kèng niyat beccè'." "Marèna, èngghi èlamara kaulâ terro èkabhâkalè ka binè." "Oh, èngghi ètarèma sampèyan kalabân sarat noro' ghâmma kaulâ. Kaulâ ghâmma Kristen." Langsung noro' Kristen, mata kafirah. Matè kafir ongghu nèka, Pa'. Sè nomer duwâ', Pa'. Dhing kalowar dâri pondhuk mè' pas bâdâ calon bupati, mè' pas noro' acalon, napa? Mè' pas ollè ongghu dhâddhi bupati ongghu. Adâ', dhing dhâddhi bupati kètèbhâ èjhuwâl kabbhi. La pakè ngurusan pèssè malolo. Adâ' la lo' abhâjâng lo' apa. Sè nomer tello' sèra, Pa'? Sè terro barokah ghellâ', tadâ' laèn Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu ta'ala. Dhâddhi Sultanul Auliya. Karna bhâghus tatakrama ka ghuru. Syekh Abdul Qadir Jilani nèka lo' ènthèng, Pa'. Ya Allah, tèng polè orèng sè nyala, sè langka. Mano' ngabbher è attas langsung ghâgghâr pottongan. Ghâgghâr padâ bi' tono nè. Ta' kèng moljâna Syekh Abdul Qadir Jailani. Dhâbuna, "Sadhâjâ rèng wali sè bâbâna langngè' rè, fauqa." Napa nyamana? Bâdâ è bâbâna tang tongka'. Syekh Abdul Qadir Jilani adhâbu dâ' nèka. Syekh Abdul Qadir Jilani, tan-tarètan, onèng èyonjhâng orèng acaramah bi' pottrana. Pottrana kaadâ' acaramah sajjhâm. Wah, ghâjâ' hadis, ghâjâ' Qur'an, pottrana sè acaramah tep-mantep. Kèng maghutto ngadâ' rèng nangès. Syekh Abdul Qadir Jilani ongghâ, ghu acaramah pakèng, "Ta' langkong, ghi, kaulâ onèng sampèyan, onèng kaulâ ghellâ', ghi. Kaulâ ngakan apa ghellâ' è compo'. Dhing mokka' nasè', soro ngala' jhuko' dâ' binè'-binè' nè. Anapa dhing la èkala' mè' èpancal kocèng? Adâ' kaulâ lo' ngakan, lo' ngakan jhuko'." Dojju bil buka. Sadhâjâ orèng sèghemman sè molar, Pa'. Kèng adhungngèng jhuko' èpancal kocèng orèng la nangès kabbhi. Anapa? Dâri atè sè mornè. Ombâ dâri atè sè ridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma mon sampè' makalowar ayat. Bâdâ ulama, tan-tarètan, mon apidato nèka. Palèng sakonè' orèng matè nèka saghâmè orèng sè kalènger matè. Adâ' tahan bi' polisi lo' ollè acaramah. Èpaambu. Nèka sakèng dârina bersèna. Bâdâ rèng wali nèka. Yang ceramah orèng geblak saghâmè orèng palèng gheddhâ. Bâdâ ceramah adâ' saghâmè. Ca'na polisi arèya ros-terrossaghi rèya. Dhâggi' orèng matè kabbhi. Lo' ollè, Pa'. Mèlana, Pa', atè sè ngajâgâ kaadâ', tan-tarètan. Mon kèng bibir, yâ, apa jhâ' kèng bibir, rèng? Ca'na rèng bâtor jhâ' jhilâ adâ' tola, rèng. Kennèng lè'-palè', kan? Kèng mon atè jhâ' ghi, rèng. Nèka sè berrâ' untuk ngabeccè' atè, nè. Mèla ghânto, ngèrèng kaulâ sareng sè la padâ panjhennengngan sadhâjâ, parabu sè padâ molja, mon èpajhârna, kaangghuy ollè èlmo torèng semangat istiqomah, kaangghuy ollè barokah, ta'dhimi ghuruna pabânnya', parajâ ta'dhima, la ollè èlmo bân barokah, moghâ-moghâ sakadhiyâ ka'dinto. Amin, Allahumma. Rassa cokop pamator, tan-tarètan. Namong adu'aaghi Nabi saos. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, la mabhâktè dâ' ajunan Allah. Bân moghâ-moghâ lo' dâ'-sèdâ kaulâ panjhennengngan kacowalè abhâkta iman, Islam, husnul khotimah. Kaulâ panjhennengngan sa'at mangkèn pol-kompol neng ka saya. Moghâ-moghâ terros pol-kompol neng sowarghâèpon Allah. Amin. Allahumma. Pottra-pottrana padâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi pottra-pottra sè barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Sadhâjâ pangasuh para asatid, asatidat. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng lanjhâng omor sadhâjâ, bân èparèng kasabbhârân sè samporna, sehingga bisa adidik pottra-pottrana panjhennengngan sadhâjâ dâ' jhâlân sè èridhoi Allah. Amin. Allahumma. Sala lopot nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.